Ekali ma Mwingĩ na mawĩthyũlũlũko nĩmenda silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaũntĩ ĩkwatĩanĩe kĩthitonĩ kya kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo kwĩ ene nthĩ vamwe na masukulu kumana na yũa yingĩ ĩla ĩendee kwĩkũmbĩla ene nthĩ aa. Ene nthĩ aa yu measya kana mena ĩvinda yĩasa kuma maketha kuma mũũndanĩ kwoo, na yu lĩu wa ũtethyo ũla ũnanenganĩtwe nĩ silikalĩ nene matukũ mavũthũ mavĩtu nĩ mũnini, na aingĩ moo mainaũkwata. Lina Mũsangi nũkũtũelesya ngewa ĩno. Kũneena na aandĩki ma maũvoo, ene nthĩ aa nĩmaelesya kana kwa ĩlungu ya myaka 8 ta methĩĩtwe mateũketha kĩndũ kuma mĩũndanĩ yoo, na methĩĩtwe makwĩlitany'a na nzaa, maweta kana syana mbingĩ ĩvinda yĩla sukulu syĩvingĩtwe ilasimĩkie kũlika ivalũanĩ kũmantha kyaũya, vala maũkĩlya kĩĩo kyoo kwĩ silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaũntĩ Kitui ĩkwatĩanĩe kũmanyaĩĩkĩsya ene nthĩ lĩu wa mwolyo, no kana kũmaetana na nzaa na amanyĩw'a mavikie na kũsyokethya sukulu. Twauma thĩnanĩ wa kĩw'ũ wĩ mwingĩ zaidi, nayo mbua nĩyalile kua kũno kwitũ. Nzaa ĩla ĩ kũno, ona tũsĩ twĩkanasya ata, tũkĩsa umo wa Ngai. Noketha nĩvatonyeka, ngavana witũ Malombe atũmanthĩe lĩu wa kũya. Ona syana, ona sukulu syavingwa syĩithi sukulu. Nũndũ nĩsyendiwe manthĩ ivalũa sikwata lĩu wa kũya. Yũtũmanthĩa, sitwatenda kũu kĩw'ũnĩ tũkwata kĩndũ. Nũndũ nĩkwomie, nũndũ wa nzaa, na mwana tũtea kĩw'ũ no mokĩwe. Nũndũ wa nzaa, nzaa ĩla ĩ kũu nĩ mbingĩ vyũ, mbua nĩyalile kua, twĩna myaka vakuvĩ 8 tũtaketha kĩndũ. Nĩmaweta kana ĩvinda yĩla lĩu wa mwolyo ũnyaĩĩkasw'a methĩĩtwe mainengwa lĩu mũnini ũteithya famĩlĩ syoo, vala makũlya ngavana wa kaũntĩ ĩĩ, Doctor Julius Makau Malombe, aĩkĩĩthye kana lĩu ũsu wambĩĩe kũnyaĩĩkw'a nĩwavikĩĩa na kwongelangwa no kana wĩthĩwe nĩwamatethya kwa ĩvinda na wavikĩĩa kĩla mwene nthĩ. Na twĩkũlya tũnengwe lĩu wa mwolyo ũmwingĩ, twĩke kũnengwa kilo 1. Nũndũ wa kũnengwa kilo 1, tũnengwa kilo 2. Na wĩna kilo 1, ũnengetwe kilo 1 na wana ta kũtano, no kũkoma na lĩu ũsu, andũ makwatĩka. Yu twĩkũlya silikalĩ yitũ ya Kitui County ĩtũnenge lĩu wĩthĩe twanĩwa na wana wasyoka masukulunĩ. Nũndũ ona visi twĩmantha nũndũ wa nzaa ĩno ĩkw'o. O ta ũu nĩmaongela kũweta kana ve na vata wa silikalĩ kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ no kana kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a mainatia masomo kumana na nzaa ĩla ĩkũmbĩlĩte isio mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya. Ũtũtethye Ngai, ũtũnenge kĩla kĩũkĩwa, na ũtũsisye ũla ũndũ tũendee, mĩtu ĩmbandu, kyaũ kĩvandu, ithyĩ twonete naĩ mũno. Malombe yu twete kamwolyo, na no kala ka kilo 1 twenengawe, ĩ kilo 1 ona ndakĩtonyea we. Eh? Ndaongelanga kĩvava. Ĩ. Kũkũlasya atĩĩ, ona sukulu kwĩ, masukulu maitũ matowe lĩu, wĩse kwĩthĩa kana kanywa ũsũũ mũsyĩ kũi sukulu. Kai sukulu ĩkona kakombe kasiko katonya kũsama kendee na kũsoma. Nũndũ kwalea kwĩ kũu, ona sukulu syavingwa kwana kwĩse koma sukulu. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.